Lero panyasa voice box pamene timakhandi ya Malawi osiyanasiyana mkhani maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tafuna tikubweretsereni mawu a Captain Bonds. A Captain Bonds akufuna kuwayamikira komanso akufuna kuwafuna mafuno abwino aja amachita kuti olemekezeka Bambo Samia Suleiman. Bambo Samia Suleiman ndi olemekezeka phungu wa nyumba ya malamulo wa Blantyre City South East, ndipo iwowa Captain Bonds mukuona kwa kuti mwa Suleiman muliri utsogoleri, ndipo utsogoleri umenewo amaonetsa chifukwa kuti iwo kankhale mthoma chikuona chipani cha DPP koma nthawi zambiri akamalankhula akamapanga nzeru zawo amayika dziko la Malawi komanso Amalawi patsogolo posaona chipani. Ndi akunenetsa kuti ayi kumene muliko Honorable Samia Suleiman Mulungu azikudalitsani ndipo inuyo musafoke musatopa chifukwa chakuti Mulungu ali nanu. Tiyandikha limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti a Captain Bonds akuti bwanji za olemekezeka a Samia Suleiman. Iya imwenetu nkhani MCPC kugona sikuti tikulibe anthu anzeru ngati mmene ali Suleiman. Ayi alipo ambiri koma futo lake amanyengerereka ndi kakamiliyoni kwacha amanyengerereka. Tsono uyuyu ndi mzungu mpovuta kumunyengerera, sikuti asadayesetsa kumunyengerera ayesetsa kumalephera ola kumuopa kumunyengerera. Nchifukwa adanena kuti ngati pakhale mgwirizano wa zipani kuti zipani zilande boma la MCP, Suleiman azatenga utsogoleri kwa Peter Mutharika. Ngati agwirizane ndi UTM kuti atenge boma ku MCP pakhala posavuta, koma tikalanda boma lija apita Mutharika utsogoleri adzasiyire Suleiman. Kabambe ati adzakhala president apita Mutharika atapanga step down, vice president adzakhale ameneyu Suleiman. Uyu amakonda Malawi. Kodi anthu a Malawi mmamudziwa bwanji kuti ngwa DPP? Kodi mudamudziwa kuti ngwa DPP podzinelera papena podziwa kuti uyu ngwa DPP? Anthu ambiri azipani akuluakulu timawadziwa kuti kachipani chakuti podzinenelera, ife monga chipani chakuti, ife monga chipani chakuti. Kodi Suleiman mudamba mwamvapo kuti akuti ife achipani chakuti, ife achipani cha DPP, ife monga chipani cha DPP? Ndani amene adamvapo mawu amenewa? Kusonyeza kuti pali nkhondo ya chipani ndipo pali nkhondo ya Amalawi. Suleiman amamenya nkhondo ya Amalawi. Nchifukwa chake pamakhala povuta kumumva kuti ife DPP, ife DPP, ngati mmene amachitira ena onse azipani. Akusiyana ndi akufananizanaso ndi Chilima. Chilima samanena kuti ife UTM, ife UTM. Ayi amanena kuti Amalawi timenye nkhondo. Nchifukwa nanena kuti pakanakhala kuti Chilima ali mmoyo nthawi ngati inoyo MCP kanaswa mtendere kuopsa, koma mzimu wa Chilima ukhala pobe umuthandizira Suleiman. Suleiman mpovuta MCP kuti amunyengerere, wina aliyense kuti amunyengerere, chifukwa iyeyo sakuyimira chipani koma Amalawi. Pali kusiyana ndi anthu ena onse azipani amazinenera kwambiri. Ndafusafusa kuti ndani amene adamvapo kuti Suleiman akuti ife monga chipani cha DPP, ife monga chipani cha DPP? Ndani? Suleiman mawu nthawi imeneyo alibe. Iye amanena kuti mukubera Amalawi, Amalawi akuvutika. Amangoona zimene zikulakwikazo sadzinenera kuti ife tidzapanga achipani cha DPP. Ayi uyu mwa Suleiman muli utsogoleri wakukulu. Mulungu akhale naye. Suleiman kumene muliliko musagwe mphwayi, zonse zimukuchitazo ndi Mulungu. Amen.